Hi, nyob zoo os. สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ. Hnub no wb yuav los tuav qaub challenge, tsis pub haus dej kiag no, seb leej twg noj leej twg tsis haus dej es thev tau no. Wb yuav rau kua txob kom ntsim tshaj plaws tshaj li 20 lub na, seb leej twg thiaj thev tau na. Ok, so cia koj yog tus tuav kua txob es kuv yog tus chais. Tsis txawj ua thiab, rau qhov kuv nyob dawb dhau. Kuv nyob dawb dhau es kuv niam ua kuv noj ntau xwb. Ib pliag kuv mam qhia kuv ib qho story rau koj na, it's very funny. Kuv mas tub nkeeg tshaj plaws li kuv thiaj tsis txawj chais taub ntoo. Puag thaum ub na, kuv mas peb nyob tim Thaib teb na, kuv mas peb yuav ua taj laj tuav qaub na, tab sis kuv yeej never tau chais ib lub taub ntoo li no. Really? Yeah, so that's why kuv thiaj li tsis feel hais tias kuv txawj ua. Yog tias thaum ntawd kuv txhob tub nkeeg na, ces kuv twb txawj ua thiab. Kuv li thaum twg kuv nqhis qaub ces kuv yuav taj laj noj thiab kuv hais Pov Lauj tuav kuv noj xwb. At least koj muaj Pov Lauj tuav koj noj. Cas kuv chais taub ntoo no nyuaj kawg na kwv tij. Kuv chais tsam nws nkag kuv qhov muag. Yog tias nkag qhov muag ces pom dab hos. Really? Yeah. No, I don't want to do that. Yog nws nkag kiag qhov muag ces koj pom kiag niam tais poj dab tawm tuaj, koj ntsia tsis tau qhov twg li os. Koj muab kuv siab dhia pig pog pig pog right now. Yeah. Kuv chais taub ntoo no nyob dhau kuv tso kiag hauv av xwb. Nyob tshaj plaws li na. Kuv tsis paub saum wb tuav puas qab li os. Kuv xav tias, what is this? No yog crab los? Yeah, cov ko yog kab pum na, cov kab pum ko mas nws muaj qab zib thiab qab ntsev nyob hauv. Kuv twb tsis tau noj dua no. Oh, I think kuv noj tim Thaib but kuv tsis tau ua dua. Yeah, koj sim seb koj puas nyiam noj cov ko. Nws tsis li Thaib li. Cov ko yog cov kab pum uas Thaib muab nyob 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 ntev ntev lawm na, ces lawv mam li muab coj los ua ib poom ib poom li kua muag, muab tus no kaus. Tsis muab cov noob pov tseg ntej tso. Ok, kaus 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 kaus, thaum twg nws yuav txog cov noob ces mam muab cov noob pov tseg. Kuv li, kuv yog tus ntxhais nkauj ntxawm. Kuv ntshai tas los kuv xav tias kuv tus nail tu nrho. Koj tus nail is better than koj tus finger. Careful. Kuv ntshai tsam hlais kuv tes os. Koj tsis siv khawv npoj los? Dua ces koj hlais tau txaus ntshai luaj. Txaus ntshai tshaj plaws koj. Koj hlais seb. Ua no. Xib, koj tias koj tsis txawj koj tseem txawj ne. Kuv twb tsis txawj, kuv ntshai tiag, koj saib kuv tus finger no kuv mam deb deb xwb no kuv twb ua tsis laib. Kuv paub ib qho tsis, qhov no challenge peb tsis nij laug cas, that's why. Kuv paub ib qho tsis muab kiag lub no los, ok. Koj sim saib na, tso kiag no hauv xwb. Ub, yog tsob tsia no tsis ntse li, kuv nyuam qhuav yuav xwb sav. Koj tias tsis ntse los koj tsis ntse. Tej zaum kuv tsis ntse. Kuv ua li no es kuv paim xwb, kuv tsis xav hlais cov maj no rau hauv pliag cov qaub ua iab. Ok, ntxim qab sab plaws li na, peb saib no ntsov ntij nteeb ntij nteeb tsuag no xwb. Ib pliag wb noj mas yuav qab heev no, nej tsis paub hais tias qab npaum li cas li na. Qab sab plaws lawm. Yog tias tsis qab ne? Yog tias tsis qab ces tim Pov Lauj xwb. Oh my god, nej pom no, so delicious, nej sim saib no seb, ntxim qab tag npaum no na. Saj sab nplooj siab. Puas qab? Qab li cas xwb? Qab txawv txawv. Cas koj qhov ntswg lawm. Kuv sim saj qab li cas xwb. Nws qab tsis muaj pib tsis muaj xaus na. I think they need sugar os. Nws qaub dhau. Kuv twb tias muab sugar ne. I think nws koj qhov ntswg tiag tiag kuv yuav txhav os. I think nws qaub dhau kawg li. Ok, tau na, kuv tais no na. Tsis qab kawg yom? Qab tshaj plaws na, koj tsis pom los. Qab tshaj plaws ntau ib yam nkaus xwb na. I think koj khij los koj cov tsawg tshaj kuv cov. Tsis yog, rau qhov tias lawm, pab tsis tau rau qhov tias Pov Lauj tus daus xwb. Pov Lauj ntxim qab tiag li os. Ntxim qab tshaj plaws kuv tais na, pob ncaug twb los kiag na, koj hnov txwv nthiab tsis. Qab tshaj plaws na, tab sis mas wb yuav muaj ib qho rules uas yog hais tias kas tis kas. Kas tis kas ces nplooj siab wb noj na, no mas rau kua txob ntsim hov 20 lub kua txob, kuv dag thiab tsis txog thiab. Tab sis mas yog tias wb sib xeem noj es yog tias nplooj siab noj tas ua ntej kuv, vim tau haus dej ces nplooj siab yeej. Yog ib sib xeem noj, kuv noj tas ua ntej without water ces kuv yog tus yeej na. Ho yog tias wb ob leeg noj tas ntsho tib si without water ces seb leej twg noj tas ua ntej leej twg tus yeej. So pib tam sim no na, nplooj seb no noj kiag pas. Kuv luag kuv tiav thaum ntawd. Pab tsis tau koj, koj pom dab. Kuv tsum yeej koj xwb no. Oh my god, koj sib lav tiag. Pab tsis tau. Koj txhais txhais kuv cov. Kuv tsis xav pab tau koj ntsis dhau sab lus. Nej pom qhov no nplooj siab kiag kom los sib hauv cia hauv kiag. Koj tsis yeej kuv li na. Pab tsis tau koj. Ua pab tsis tau xiam ntsej muag. Kuv yeej koj. Koj tau hauv kua. Cas kuv yeej koj. Xav challenge pub tuaj na. Ntsim kawg. Kuv mam hnov ntsim soj ntuj, oh my god. Kuv tas lauj. Cas koj peb pawv thiab? Koj paub qhov khaws ob kuv niam qhuav nkaus, kuv niam qhuav nkaus no xwb. Dej kuv niam los. Kuv siab ces kuv haus dej ntej kuv thev tsis tau li os ntuj. Oh my god. Koj xav noj kuv tais. Ua ntsis dhau kawg li. Nws daig kuv cov kaus hniav xib. Nws daig kuv cov ib yam thiab. No, koj ces kuv cov kaus hniav mas lawm. Tiag sav. I think cov papaya tawv dhau, kuv twb xo tsis laib na. No excuse, babe, you are going to tab tom liam cov papaya xwb. No, tiag tiag ho, kuv twb zom tsis laib. Koj zom tsis laib los kuv twb zom laib, so it means. Koj paub tias yog tias no yog mov kuv twb yeej os. I'm serious. Tsis txhob pub khib koos li koj na. Ok, raws li nej pom na, kuv twb yog tus yeej os, koj sim seb seb. Txawm cas los nplooj siab swb lawm, tias kuv tus yeej lawm no, tias nej yuav tsum tau paub hais tias kuv tus yeej lawm, kuv tus yeej tsa tes yog kuv, ok. But nws tsis fair rau qhov nws daig kuv cov kaus hniav thiab nws tawv tawv na. No excuse, txawm cas nej ntsia nej paub tias leej twg tus yeej, right? Rau qhov tias kuv twb noj tau lawm ne. Koj replay os, tais qaub kuv tais ntau tshaj thiab. Serious. Even though koj tias koj tais qaub ntau tshaj los koj sim seb tias koj twb noj tas ib qho tshuav ib qho me xwb thiaj li txawm cas kuv yeej, yeej ces yeej no tsis li. Tau li ntawd lawm. Ok, so remember, please subscribe my YouTube channel, Zoo Hlub Industry LLC, and our Facebook. Yes. Ok, sib ntsib dua, peb mam li rov qab los sib ntsib nej nawb. Mam sib ntsib dua na. Bye. สวัสดีค่ะ.